Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas manihita saluhuna, adorakso tapuka parmengguota, parjulu mahita martangiang nahohom di bagasar rohatawe martangiang mahita.
Amin. Tapuji matuhata marhite-hite buku ede 124 ayat sada opat dohot onom. Anon diaya paunopon rap jongjong hita. Marhite-hite goar ni dewata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Luluhon mau ale dewata, jala perbadahot bodakku dopak bangso naso daulat roha, tay palua maausian bawa si ulahon si pawoto-woto, dohot hajek kelon, ay hodo debata harorwani gugukku, tongos mahati uromu dohot hati goramu, akan nama dogu au, pataru au tuduluk ni habadiaunmu dohot hati goramu. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangolu padomuhon jolma dohot debata, pupuji hami magoarmu,
jala hudok kami mauliati tuho alani saluhutna binahenmi. Patupaon mahanguluan nami, saya dongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami toktong natinon mudohot hama matem, asa huasakok kami dosa nami jala asa tubuh di hami hapor syaon nasitong, jala asa marroha hawlongon hami huhut madop mauliate tuho, asa olo hami mangihuton horo di ihamatean, ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian, di tonga-tonga ni salhut huria, nang tinubusmu marhite-hite mudarmu nabadiai, olat ni on rodi saleleng ni leleng na. Amen. Tatangihon ma patin idebata di minggu tasadarion, imana dienet siap patik palimahon dohot paonopon dohot lapatana. Patik palimahon. Iko pasangapom mudo natorasmu, asa martua ho jala leling mangolu, ditanon na dilehon ni Jahoba debatam diho. Dia do lapatan ni i, odo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang lea rohatta bidana torasta, dohot mida akara rajata, rodi akana tua-tua, dang jari paron otta rimas nasida, iko patuddo hita jala ikon holong rohatta tu nasida, tiolua do nasida jala sisubuto do rohana. Patik paonopon. Unak ko mamunu, dia do lapataan ni odo, ikon dihabeari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unak kita olo mabahen sahit-sahit tu nasa na mangulu, ikon roha panguluho do rohatta di nasa na mangulu, ido sahatna. Atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata, lao mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sahi pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patikni. Amin. Amen.
tatopoti madosat tatu adopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, Orona patu pahon sasesan di dosa di hami halak nadangolon, marhite-hite anak kaholongan ni roham, saya si maroham di hami, akkana mengarsakot dosa nami, saya sahabi matu bagasar rohanami hasesan di dosa nami lehom matu hami todim nabadiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hot rohanami masa porsiaon, laho manggota pun nasa dosa dohot rohapot tibion, asa hupasat hami diri nami tuho, gabi pelian na mangulu jalan nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tuhasan ni dosa. Satok kidohu tadi koko, alay papungpungoku mahomuse marhite-hite akka asini roha godang, taga di parpiar ni murku, utabunihon bohiku satokin maradopoko, alay marhite-hite dengka basa sa liling-liling na asyaku ho. Ninna Jehovah si paluaho, asangapom maridebatana di gijang. Amin. Amen.
Sabigema hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion, imana dienet sian ulau ni apostel biduonom, ayat sada 1:7. Margati soring mahita majasa, anon di ayat na parpudi rap hita majaha. Alai di akka ari lamadabba matorop siseani, jadi marmungut mahalak junani dopak halak heber, ala tartaring akka poropuan nama balu sian nasida di pangurupion ari-ari. Jadi di parian na 12 masa dok kuriai di dokma dang dengan upapu di hami hatani debata laho paturehon akka asi-asi. Ope aliak kadongan Yori hamuma sian tonga-tonga muna pitu halak na dengan baritana, akan nagoktor di jala patas marroha, siba bakitota tu ulauni. Alayang kami, tangian doot ulang jami tayo matong upapal doton hami. Jadi lomoma rohani sa huriai dihatai, dipilih masih Stefanus sada halak nagok haporseaon, dohot to di perbadia, dungi si Filipus, si Prokorus, si Nikanor, si Timon dohot si Parmenas, aku ni si Nikolaus, dada pang parguru sian Antioquia. Akai ni pajojong jolo niya pa aposteli, jalan tangian mamurut mangapewot tangan tunasida. Ayat papitu hora pita majaha, jadi ramra mahatani debata, gada situtuma torok niaka sisian di Jerusalem, akamalipe torok do mangului porsea, ima sahatna martua do akan atumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tidak koma hapor siao tai, zona hina tidak koni dongata sa hapor siao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo nasuhatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga bega-bega siaton di perbadia andorak sohabubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni Silatus na matitar pazal do ibana di hao pinor silang na tua-tua nua turu dung ditanom
namulak mangolu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamuni de bata Jahoba, amanai pargogo nasuhatu dosani, disima ibana pa memulak sogo tu tanoon, mangumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditol di porbadia, jala adoksa da huria nabadia, huria hatohani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan di dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolu sogot daing ni halak nang mate, dohot dihangoluan asora sudah. Amin.
Shalom. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 26 Maret 2020 tolu. Pertanyaan week. Rabu 20 sia Maret 2020 tolu, pukul 10 sia wib, Naparjolo. Ima week Kampung Ambon, dibagas ni keluarga Basirun Sianipar Boru Siombing, Jalan Bangunan Barat nomor 10 Kampung Ambon. Paduahon. Week Duren Sawit dibagas ni keluarga Situa Nyonya B. Simorangkir Resma Boru Tampu Bolon, Jalan Wijaya Kusuma Blok S1 nomor 7 Duren Sawit. Kamis 20 Maret 2020 tolu pukul 10 siawib, Parjolo. Wik Kayu Putih Kafring Polri dibagas ni keluarga Nyonya Situa Aceh Sihaan Boru Silitonga, Jalan Kayu Putih P2B nomor 25 Pulau Gadung. 2. Wik Rawamangun Tegalan dibagas ni keluarga Pangihutan Pangaribuan Rosintan Boru Tambunan. Alamat Jalan Pemuda Asli nomor 4 RT 10 tolu garing 0 tolu Rawamangun Tegalan. Tolu. Wik Hutan Kayu Kayu Manis dibagas ni keluarga Situa Kasinaga, Jalan Kayu Manis Sada, RT 12 RW 0 Sada, Hutan Kayu, Matraman. 4. Wik Penggilingan dibagas ni keluarga Romi Hutagaul Boru Sitompul di Aula Romauli, Jalan Sakti nomor 6 Pulau Gebang, Cakung. 5. Wik Pisangan Gading Raya dibagas ni keluarga Insinyur Firman Nenggolan Situa Hotnide Boru Sinaga, Jalan Cipinang Kebembem E garing 4 RT Walu RW 10 nomor 10 Sada Kelurahan Pisangan Timur. Pandidion Nabadia Minggu tanggal 2 April 2020 tolu di Parmingguan pukul 10 Patupota do Pandidion Nabadia Tudak Dana. Natoras Nanai Mamboan Dak Dana Lau Manjalo Pandidion Nabadia Asa Roma mendaftar Huhut Marguru hari Jumat tanggal 21 Maret 2020 tolu pukul 10.30 wib di gereja Jala Dibuan Mas surat pengantar Sian Sintua Wik akte lahir Dana dot kartu huria. Pertanyaan keluarga Parhalado. Selasa 20 Maret 2020 tolu pukul 10 wib maringanan di gereja Patupautado pertanyaan Parhalado Partohonan Rap Dohot keluarga. Sudema Parhalado ni Huriata Dohot keluarga asa mandohoti pertanyaani. Fellowship Praremaja Minggu Sadarion tanggal 26 Maret 2020 tolu di Patupado Fellowship Praremaja dohot tema Tubuhku adalah Bait Allah. Sudi Praremaja KBP Rawamangun asa mandohoti fellowshipi. Ibadah gabungan seksi perempuan Huria Manang SPH. Hari Kamis tanggal 20 Maret 2020 tolu pukul 10.06 wib maringanan di gereja Patupauma ibadah gabungan SPH HKBP Rawamangun. Sudi punguan korina dohot ina sianwik asa mandohoti partangnyani. Kegiatan seksi perempuan Huria Manang SPH. Obar tu pesta pasca dohot pareheon ina HKBP Rawamangun Senin tanggal 27 Maret 2020 tolu pukul 10 sada wib seksi perempuan Huria Patupa pertanyaan dohot pembagian sembako tu warga umat Kristiani nahona dampak kebakaran di kawasan Depo Pertamina Tanah Merah Pelumpang Jakarta Utara. Ibadah bulanan Naposo Bulung Jumat tanggal 31 Maret 2020 tolu pukul 10 sia tolu puluh Patupon ma ibadah bulanan Naposo Bulung
maringanan di bagasni keluarga M. Siahaan Situa Rusmawati Boru Manurung, alamat Perumahan Taman Modern Jalan Sakura Cesada nomor Sia Cakung. Sudi naposobulu ni huriata asaria mandohoti partangyangani. Sermon seksi musik di hari Jumat tanggal 31 Maret 2023 pukul 10 siawib maringanan di gereja Patu Paoma sermon seksi musik. Sudah pengurus dot anggota seksi musik yaitu pemandu lagu, organis, pianis, worship leader, dohot pemusik ibadah pukul 10 toluwib, dohot operator multimedia asa mandohoti sermoni. Pasion dohot Jumat Agung. Selasa, Rabu dohot Kamis tanggal 4, tanggal 5, tanggal 6 April 2020 masuk pukul 10 siawib di Patupa Huriata do ibadah malam pasion di gereja. Sude ruasni Huriata tarlumobi anggota kor asa mandohoti partayangani jadwal kor agar dipasahat tu seksi musik. Jumat tanggal 7 April 2020 ima pesta pernikahan hari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus manang Jumat Agung. Patu pota do partangyangan songon minggu nasomal ima pukul 6 pagi, pukul sia pagi, pukul 10 tolu siang, pukul 16 sore, dohot pukul 10 sia. Sude partangyangan di Patupa do ulaon nahohom jala diuduti tu ulaon nabadia. Parmingguan pukul 10 di Pamaju gabe pukul siawib. Ibadah remaja pukul 8 digabung ma dohot ibadah umum. Pasca subuh manang buah-buah ijuk. Minggu tanggal sia April 2020 pukul 4 pagi Patuponi Huriata do ibadah pasca subuh manang buah-buah ijuk niuloni naposobulung dohot tema Ia mendahului kamu ke Galilea, jangan takut. Matius 28 ayat 7 ayat 10. Sudema ruas ni huriata mandohoti ibadah pasca subuhi. Pesta parningotan haheni tuat Yesus Kristus dohot parheon ina HKBP Rawamangun. Minggu tanggal sia April 2020 ima pesta perjolo parningotan ni hari haheoni tuata Yesus Kristus. Patuponi huriata do parmingguan songon nasomal pukul 6 pagi, pukul 8 pagi, pukul 10 pagi, pukul 10 tolu siang, pukul 10 tolu sore, dot pukul 10 sia borngin. Jala disadari ima pareheon manang kebangkitan perempuan HKBP Rawamangun. Alani sudah permingguan kecuali pukul 8 manang remaja, sipu menjahat tikting, adondo sambutan sian seksi perempuan HKBP manang SPH. Para agenda penjahat tikting, papungu pelean, dohot penerima tamu sian perempuan. Asa situa wik manotuhon perwakilan ina sian wik nabe, tolu halak ganup wik. Senin 10 April 2020 ima pesta paduahon parningotan ari aheheon tuat Yesus Kristus. Patupau ni huriata do partangyangan sahali masuk pukul 10 siawib. Sude ruas ni huriata dohot punguan kor asa mandohoti partangyani. Gelar buku dan pameran. Hobar tu peningkatan minat menjaha buku ima minggu saderon tanggal 26 Maret 2020 di parmingguan pukul 6 pagi dohot pukul 10 BPK Gunung Mulia Patupa gelar buku dohot pameran di halaman ni gerejata. Ruas ni huriata ni undang asa berpartisipasi di gelar buku dohot pamerani. Sekolah Tinggi Guru Huria STGH HKBP Sipaholon. Sekolah Tinggi Guru Huria Manang STGH HKBP Sipaholon membuka pendaftaran mahasiswa baru tahun akademik
2020-2024. Syarat dohot hatutuon boima dijaha di web HKBP Rawamangun. Pelehan dot akaudut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulawan aka sipatu pauta bayan sangap di goarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Moleate.
dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamunak kadamang dohot dainang hahanggiku pinaribo di bagasan gorani Tuhata. Selamat hari Minggu Judika madihita saluhutna shalom. Marsaur mahita dohot hatani Tuhata sian panurirang Hesekiel biddu 45 ayat siaru di ayat 10 pitu pujahama dita. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Tung na terbang dohamu ali akka iduk ni Israel. Paholang hamu ma pangarupaon dohot hamagoan. Jala ulahon hamuma uhum dohot hati goran. Pasohot hamuma panosak muna mangozar-ozar bang sokus yang pertalianna ninna Tuhan Jehovah. Ikomasa di hamu tibangan nasi tong dohot apang nasi tong dohok puting nasi tong. Yang guapang dohok puting ikut dos tutulukna. Asa sapersapulu ni sada tuhuat dosada puting. Jala sapersapulu tuhuat dosada apang ikut tuhuat do panuduhanna. Alayang gosada mas ikon 20 ringgit do. 20 mas do 25 mas do 15 mas ikut sada tail diham. Odo peliat tatingan si gugua mulai. Saparonom ni sada apang siasada tuhuat dahanon. Jala saparonom ni nasada apang sian sada tuhuan eme. Ia aturan nimiak ikom merputing do buanonna. Sada puting pasapuluhon sia sada pikul. Asa 10 puting gabe sada tuhuan. Ay 10 puting do tongon sada tuhuan. Jala sada anak ni biru-biru siad 200 biru-biru siad tano Israel. Natakas diaik bain pelian si panganon. Pelia si tutungon. Doh pelian hamauliateon. Bain perdengganan dinasida. Ninna Tuhan Jehovah. Ikos sadok bangso ni tanoi margugu tu peliat tatingan ni di iduk ni Israel. Ikor radutan ni iduhi tong akka pelian si tutungon. Pelian si panganon. Doh pelian si numod dia ka adi raya. Dia kapol tak ni bulan. Dia kari sabat perodi sadok ari raya bulun. Di pinopar ni Israel. Ikon ibana patupaho pelean perdosaon, pelean si panganon, pelea si tutungon, dohot akka pelean hamauliateon, bain perdengganan di pinopar ni Israel. Ima sahna. Huriani Tuhata, marulupulup hita, dia karangkayan minggu-minggu Paskah nalaho ibatatta tokkinari. Jala sada siani imana tagwari minggu Judika, minggu sadarion, juju asa
rohita tuadopan ni Jehovah mangido panuturion sanibana mangaluluhon sudi nadong di bagasar rohat tabi manangahape nasoson di bagasar rohado ate-ateta ragam niya kapabairan nasoturut debatado marlulu tuakan na porseya di bana alani ido temani minggutta judika sadarion laus dijauhod do tuhita asa parsidohot tita dina payhutihut rangkaian minggu paskaon lahu mangulahun uhum dohot hati goran lapatanna sudi zolmana payhutihut rangkaian minggu paskah panaonon ni Tuhan Yesus ikolam tazom do di bana mangulahon uhum dohot hati koran. Bui may tajaha di Yesaya 40 ayat sada na maljuhon luluhom maaw ali debata. Alay dukkoni hitape naing gabetak kasyulahon uhum dot hati goran di tonga-tonga ni ngulutta di keluarga di bangsota doh disudi gulmit ni paranguluta hobartusido panurirang Hesekelon paingoton bangso Israel dohot akkaraja asa sudi nasida takas mangulahon uhum dohot hati goran hobartu hasitongan ni debata tutu nang pedeba terbuang hati hai bangsa Israel tuha buangan Babel tonggoy sungguli panurang Hesekiel na sujadi pakyomuna partikian habuangan ini gabe sahiran naso mapersuadahon hasitongan dohot hati goran ni debata dang boy pakkeon ala nang terbuang tubang Babel gabe dang rikok be mangulahon uhum dohot hati goran hamunak kadamang dohot dainang memang di pangalaho namasa di tonga-tonga di bangsa Israel hatiha dihobasi palurirang Hesekelon tung macai roasi tutudo pangalaho masa di tonga-tonga nasida akkaraja mangulahon nasopatut dohok nasouhum gabi dohok ma nang akka bangsoi mernida nabinahan yakka panggonggomi gabi terpengaruh nasida mangulahon nasouhum dohot hasit tongan dibayani dang persea be bangso Israel tuakka praja dohotakka pertugi ainunga dia tong akka hageduhon nama duda nasida di tonga-tonga ni negara hati hai sahat tu tonga-tonga ni bagas joro ni debata mago maka habersiaon nang tawari songon krisis kepercayaan meradupun akka panggonggomi pajak ni negara pe macai tibbu dang gok gogo ni bangsoibe manggarar ngagabi tertidos nasida pasahaton pajak ala ni tibuna lubis yan napatut hobartu akka hasil na niulana di taongan ni ngolu si ganupari so na biar roh harupani tong-tongan di bangsot na perpudion molo pamer luar biasa akka orang-orang pajak di tong-tongan di bangsota itu songon na binayak kodo pajak na do seni bayi tong dipakai bana laho pahabicon na dongi
HP itu pa gudang rakyat naso cukup si panganon do sinumon halai saluhu nai gudang dipakai dipahabis iparmeam-meam akka si bapungu pajak di tengah-tengah di bangso. Di bawah ini mertua doa karuas ni huriata na kerejo dia ka perpajakan alai tok tong haposan na si dari si na so patut mabuat na so milik nga alai ko pakyon na lau hadumaun di tengah-tengah di bangso do negara. Nau po si hamunak kadamang do daina ala ni tiboni pajakon gabedang boy benasida mangula tanona. Jadi hasil ni tanona i pedang cukup be manggar pajakna. Di bawah ini doh matanona i dibuat akaraja doh parhuaso. Gabedang adong be di batanoni masyarakat. HP sada identitas ni bangsa Israel imatano. Nanilehon ni Jahuba tuaka bangsona. Di tengah-tengah ni bangsa tapi nang di Indonesia apalagi di Danau Toba destinasi wisata internasional Tokinari nang sudi kita mazamot naka tanota akka hanggita akka saudarata di Toba unang murah-murahu manggadis akka tano ai ido basa-basa ni debatat sa sitong atu hita merhiti-hiti tanoi nakalah ninna di hata heber identitas ni umat Israel adalah tanah. Oleh karena itulah yang Tuhan berikan kepada orang Israel memasuki Kanaan sebetulnya bukan emas, bukan perak, bukan permata, alai tano Kanaan nagu susu dohot situa ni loba. Lobi seni hamwa kadamang dohot dainang disungguli panurirang Hesekil do. Asa sude perangkat-perangkat pemerintahan Israel mengelola negara sadenggan-dengganna maruzahan tuuhum dohot hasitongan ni debata. Dang boy dipakai akan neraca akka ukuran na palsu. Laho mangototoi bangso do paribeni bangsona. Imana dokon na naking molota pamana dia 10 iko masa dihamu tibangan nasitong. Dohot apang nasitong. Dohot poting nasitong. Molota pamana memang akan neraca-neraca sudio mulai ayat 10 110 pituon akatuhuan eme. Doh takatulukna, doh takapoting, doh lan nasing, dang jadi pakeo ni mangototoi neraca ukuran lahu membuat utung sabalga-balga na tuiba alai mangorui na patut sidapoton nyaka ruas ni huria. Ay maluhingoton pitrosongon na suado pengalaman nadong diguari istilah kilo siolo yazar. Tiki mahasiswa hami molo mulak iba sian peranginan lahutu syatar singgah maiba di parapat manuhur mangga. Tinuhur mamanggon 5 kilo pas dungi dilubi masa danari kamu ka persikola asa tabba sadanari Allah ngomuna di dalane wah marulupulo martok todi ay nung ngalubi di lehon siyan kilona hape sa may batu syatar nitibang mause danggo 5 kilo 4 kilo 2 ons. Imana negoaran kilo sioloi azar. Kilo hobartu kehendak ni tuanna. Nang diatur manang nang dilokot do tikisa da busi
ditoruni timbanganon dang binoto. Terbarita do sanga masa tiki do halak barat hebat ya kilo orang Indonesia patuh sama tuannya. Ido masa erget tiki kilo sioloi azar. Alai dung gebe adong sada dua zolma mabotoi gebe hurang maha perseaon. Kepercayaan ni panuhor tu pertiga-tiga. Ya soi molek ko dituhor gabe dokom ma pas denang kilo munong. Ala dong ketidak percaya. Au sendiri pengalaman tiki remaja SMA di Seborong-borong. Hama di lehon deinang tua umabuan saliter kopi tu si borong-borong. Manang borak maho tu si borong-borong, alai si borong-borong kau sekolah sama, gadis menon sakali ngok kopion, ima SPPM sebulanon, dohot jajamu. Ditimbang me dijauh, diukur kaleng 10 liter. Sahak mah tu panuhoran ni kopi gabe moro. Gabe sia liter 2 takar. Alai pas do dibain tiki. Hurang matong uang SPP. Ya saya melo DP tu SPP, alai ngahurang be uang jajan. Jadi suku-suku maroha diri huleng persilat mion. Molo hubawon no tuoma di huta pasti dohononna pergai bucco nang wibuat todo deba jalai gadis co innon namara innaroha. Alai ni wahabarani hommaon pasahatonon tuna tua-tuai dungi dibereng mabuhini ba satokin lahu badan dan namanon naroha ropani alai dungi mekel ma ibana idok ma. Ay parroha hoko tiki literi sungudia bentuk ngai toru manang di bagasan anggoti kitong tang ho parrohahon jai hudok ma tang adong ho parrohahon jaga bedok dainang matiki sehalinari molo manggaris kopi ho bereng ihur ni literi lihat pantat liternya ke bawah atau ke atas. Di hari nabang ihut berhak mau setok salinari tuaka panuhor toke kopio. Huhalung matas pura-pura laho manggadis kopi dohot mangarka. Jadi tiki memang huwereng madong 2 liter nang tukap. Liter na perjulu nang tukapon nak kok matugijang ihur ributi. Iban na hape tukap liter raon ala naung tugijang di banyon. Dia tuki masa bagasan asagabe cembung liter nai tuduru. Dungi hupama anak manusia sadanari liter raon. Liter nang cekung masuk tu bagasan. Ngau do HP mana yang rahakku marupane. Jai molo manuhor kopi tokeon liter na ihurna nakok tuduri mai bani mana. Alai molo manggadis kopi do ibana liter na nyatuk tu bagasan literi mai pakai. Nang pe suk-suk liter doh kopi alai nga moru be timbangan na dunggai be cekung tu bagasan manang molo manuhori manang nang pe gok situtu di bahi bana bang na moru saotik tahe di bahi bana tu nyon bibir ni literon alai inganan na cembungi tu panga lu bisa takar dibuati kopi na tinehornai.
Baru mah waktu si ahai dok ngidai nang muluman menggaris kopi ho parohahon literai ditoru. Beha bentuk nga indarupane. Anggoy bagasar rohanian sonom ma perngulunon. Memang mulu martiga-tiga tutui kosongonino iko marutung. Alay mulu marutung siadalan nama ngototoi. Behado dang lomoni rohani debata. Hamunak kadamang do dainang di pasu-pasu ma sudayak ka zolma namar sihoho di bagasan uhum dohot hasitongan ni debata. Di bahasa Heber di doko uhum dohot hati goranon misfat dan sadik, benar dan adil. Sada hasadaun naso tarsirang go misfat dohot sadik, benar dan adil. Tidak ada kebenaran kalau bukan adil. Tidak ada keadilan kalau bukan dilakukan dengan kebenaran. Ikon sada hasadaodo naso tarsirang uhum do hasitongan kebenaran dan hukum di hadapan Tuhan. Oleh karena itulah sering orang tua menasehati anaknya, janganlah membenarkan kebiasaan, apalagi kebiasaan yang buruk. Tapi biasakanlah yang benar. Jadi kebe huingok do sada dialuh ni sada panggadis gula do panggadis boras. Toke gulaon horoa nungatong diorui otik-otik kilo ni gulai di nagida di senaon. Jadi adong ma petani. Nasohya adong milik nga timbangan atau neraca. Alay mulai itu horimana sian tokeon di jual mangsa kilo gula inarupani di salui bana. Dungi gabe dipakai mana mohon healaho menggaris boras naung nigiling dia mena om masa kilo inarahana rupani berarti mulu 10 hari nasai baru 10 kilo. Dungi di garis mana ma boras hasil lina niulanaon tu tokei asa gabe dapotan he pengibana las marohanat tong. Tapi ternyata pernah satu keluarga yang lain mengukur kilonya beras ini. Lalu dia protes kepada tukang tokeon pergabut somang. Ngayo totoi ho hami hape say lengon. Dang sitong ukuran ni kilo ni boras mon. Jadi maile may mana. Ibadai ma buasa huleng dang pason. Hape borason huzalo sian pertanian. Jadi apedang hasea penipu do horat petanion. Iba di mana boras na tuau kilona hapedang pas. Ahame dokon petani. Bapak, saya tidak punya timbangan di rumah. Saya tidak punya kilo. Tetapi kalau selama ini kami beli gula dari Bapak 1 kilo, kami menyesuaikan beras itu dengan gula yang Bapak jual. Karena kami percaya Bapak menjual gula itu 1 kilo, benar 1 kilo. Kalau begitu berarti Bapak juga ikut menipu kami selama ini. Karena saya tidak punya kilo Bapak, saya tidak mengetahui. Tetapi saya percaya sama Bapak yang mengatakan setiap satu plastik ini 1 kilo, maka kami pakai ukurannya. Lalu kalau Bapak mengatakan kami menipu, sebetulnya saya hanya mengikuti ukuran gula Bapak 1 kilo per plastik kami pakai untuk menjual beras. Jadi ramago mak karena masih oto-otoan.
Hamua kadamang doh dainang ipasu-pasu de batama sulina hita diakka perkarejuan diakka toke di pasu-pasu ulota marlipak gada alai dipaingok de bataro hita di bagasat tikyon. Janganlah mencari untung dengan neraca yang palsu. Lu bisa ni sasitonga leholoni de bataro sikak nanak tu hita. Tuk sorongo hea huboto per tiga gabe mamora situtu alani kiluna siolo yazari. Zala sabalinga tung sorongo akka per tiga dionan di pasar nang neraca hukum na meragam di tengah-tengah di bangsota na gabe marpugus melositong ibana. Ainu nga pasti adong utunga di parade hobartu tiga naik. Bapak Ibu sekalian, jauhlah dari kita perilaku yang mempermain-mainkan hukum, kebenaran dan keadilan, baik dalam keseharian hidup, baik dalam pemerintahan, dalam perdagangan dan bisnis, terutama di rumah Tuhan. Yang kita percayai Tuhan hadir di tengah-tengah hidup kita. Janganlah kita saleh di gereja, tapi salah mulai hari Senin sampai Sabtu di tempat kita bekerja. Janganlah kita hanya saleh pada hari Minggu, tetapi salah hari Senin sampai hari Sabtu. Janganlah kita hanya tobat hari Minggu, tapi kumat hari Senin sampai hari Sabtu. Apalagi sebentar lagi kita memasuki Paskah. Kita menerima perjamuan kudus. Betul-betul kita mempersiapkan hati menerima pengampunan dari Tuhan. Molo tapadomu naking tu epistel. Sada hapatarin na mangulahon uhum do hati goran unang pis rohata mernida akan mabelu do takana pugus. Implementasinya niandang dos akan mabelu nama sahai doh sonari anggo sonari gari ada akan mabelu do si pangasahon notton lagi ai akamata pe mulo gudang duda diwari dei duren duda keren manang janbang tua kainata janda kembang molo gabe ta hanguluhon habaluotai alai molo naronggo tutu sengaja siat tos ni rohana mar pramyapon akka ira nama balu doh akana pugos doh nama heu zamot kita dijo dewataro hita takas ikko siulahon uhum dohot hati goran mulai satonga-tonga ni bagasta satonga ni keluarga satonga ni masyarakat ta nang dia kaulota siap hari di dia pehita maringan di pergugui de batama hita asa manangaha pe ulota gaduk marsada-sada toksite dangi uhum doh hasitongan hita dinganane jala terpasu-pasu mahita di sudi panggulmiton ni mulutta martanyang mahita. Mauliate jala puji-pujian husobaho kami tu zulum ali di bata jahuba manami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga dipakulingi ho hami marhiti-hiti hatam barita nauli. Di minggu judi kaon homa na marlulu Tuhan Tuhami. Ia tungarong akka zolma na marparmiam-miapon hami dinguluon. Homa Tuhan marlulu dopak kami. Membela kami dalam perlakuan yang tidak benar yang mungkin kami alami. Alaina daurumikot asaga bisit dangi uhum doh hasitonga kami. Unang gami magigi hami
tumangihon akka hatana sitong gariada ikon halomohonon nami dui tadda natutuhami mangulahon hasitongan ni hatam di sadok panggulmiton ni ngulu nami matcay podas situturo hata panuirangon sian si Hesekiel tu bangso Israel marado punakaraja unang terbang pangalahon na sida asa di paholang nasida kapangarupaon do hamagoan asa diulahon nasida uhum dohot hati koran unang pasosak-sosak mangozar bangsona sian pertalian dohot donang tuhami saunari hatami ali Tuhan manangahape jabatan pangkat ulahon na dipasahak mo tuhami dada holan na mga lului parnguluon ubahin na dilihoko pangkat jabatan doho ulaw ni. Alay dilihoko do diba jabatan doho pangkat na ngakulaw marsada-sada asa marhiti-hiti doho tami melayani makubasi ruas ni huriam paripe ni bangso nami ditongan ni masyarakat. Matsay podas disungguli Hesekiel tuaka raja pamareta nang ruas ni bangsoi asa takas tibangan nasida asa sitong aka apang doho poting doho tuhuan na pinakkinasida sunggul-sunggul mon nang tuhami di zaman modernon macari kok do tutu na mga lulingulungulu alay say padaw masyak kami di Tuhan na mamakke tibangan kilo mangototoy manang membuat na sopatut na matorbakku laho maniddos akka panuhor gabidang buy mangulu do denggan lumubi diaka ruas ni huriam nang bangso masyarakat na tongo di bagasan garis kemiskinan iko sumurung niyan parrohaw nami tunasida di bahini molotagan marhubat sami marbisnis sami marhiti-hiti akaulaw na marragami sa toktong sungguli hami marhiti-hiti hatam dohotod di parbadia asa hubere kami nang akapelanggan konsumen gaybe ruas ni huriam na toktong ikon mangulu madalan yakka ari-ari ni nguluna jalay kodo hamin yan bagian ni namanarihon nasida songon zolma di tonga-tonga ni hasyanganon alidi bata jahuba manami suaton bagas turuhanami asa sudi akan neraca timbangan nahupakke hame di parnguluonon say toktong marujahan tuhati goran do uhum nasyakoy halay sudi akka pertiga-tiga dengan anak na marragam pasu-pasuma dapotan akat patcamotan persaulian asa gabi toktong marlas ni rohay ban li tonga-tonga ni nguluna dapotan akka utung na patut nabuy palasor rohana manabayak ka pangomuan na siya nakka ulaw na maragami sa ipadaw siya kami Tuhan akka pangalaho na mura-mura manggadistano lubi siya ni menyerobot tanong warisan na pinasaha mo marhiti akka opo nami. Luwobi di mo napasukit asa sudiha mirap Tuhan. Marsada rapdo taka keluarga. Laho mengaraduti sa denggad-denggad. Lumobi mengadupi destinasi wisata Danau Toba internasional. Tu padilihoko di tuhami, tu akau punami. Asa gabaridutan nami sa denggad-denggad na. Asa toktong hami
songon tuan rumah di hutanami nak tuaka tiki nanengro. Alai pergugui matong nang akka pamarita nami asa dohot sudi nasida mamakai pembangunan ni tutu si tutu mabuan persaulian di tengah-tengah ni na humaliak kami. Ali Tuhan hutangnya kok kami nang akka ruas ni huriam na tungod di baga sa persahiton Fridolin Simanjuntak Nyonya Sintua Pasaribu Boru Manalu, Muanri Silalahi, mengantar pangaribuan, Minar Tubing, Situa Mulia Simanjuntak, Midian Purba, Rita Boru Silain, Inang Nyonya Tiur Manurung Boru Napitupulu, natongon peak di Podomana di rumah sakit di Tikyon. Asiro hamali Tuhan, tungapehom matangamu nalabo nagu huasoi mual ni hamalumuni, mangenet sahiti siap pamatang nasida. Alay lumubi persihohotod di haporseaon doh pakrimun unang ganggu rohana sida li Tuhan di bagasa persahiton nai. Alay toktong dipuji di zona sida guarmu nang petongon di bagasan persahiton. Sudi akan atongon pemulihan di jabu pasik manang hahi pason nasida nang hahi pason nami natongon rotu bagas zorom na badiaon dotak kana beribadah lewat live streaming say homa Tuhan mamasu-masu hami salut. Sesa dosa nami ali Tuhan, ala asi dohot holong ni roham marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret di mahita pasahat ton peliata. Tuhan yo Tuhan saya seronda memi saya peronta kami Tuhan leon Tuhan gogomi di martirion by Tuhan abaran minas
Paus jongjong mahita. Saya pehotang ami Tuhan, leho Tuhan omi. Di pertidion bain maaf Tuhan, sipatu pahadame. Bain maaf kami sartu rohani, Suhami oh Tuhan, sayu sehodamemi, saya pehotangami Tuhan, lehon tua gogomi. Napasahak mapiliata martang yang maita. Ali di bata manami na di banua gijang, horo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasahat tami masyan na nilihom mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di zulom, pasu-pasu may jalaramoti. Asaho parhasya kami pilihanon, pati bulhon harazaum di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami, marhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbedia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihon tu panguzunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamahu. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor homma damena tutoddim. Amin. Kurian itu hatta kami perhobas
Padita, Situata, Saluna, tim musik, media, pasahaton sianna saholong ni rohanami, tusudi hamuna. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati. Shalom.